Na ole Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai aso. Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tuai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasio no valu fa fitulua. Po le olua tasio no valu fitulua tolu o. O le R-Dash Travel, o le company numera tasi le taungo fio pasese mo fe malanga inga i Samoa whapea le malanga bai i Samoa i New Zealand ei. A whea de loa i le ofisa o le R-Dash Travel, tasi valu lima Great South Road i Marurua. Pe vili mai i le telefoni tolu i valua o fa o. Tolu i valua o fa o mo le R-Dash Travel. A whaialo sa ili sea o ngā a mata molo walu. Aua loe te toi popoli o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au kilani i saute. E toa tele whaia o ngā ngawaa o le a o ina le whanau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu i tū la, free. A vanoa le vena le a onga mo whemalanga inga le whanau, free. Maua mea aia le whanau, free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whaafso tai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Ama. O tātou whenua i nei asa fōu whaatalofa lo tātou tino o tala taulongo usi mai alau whaafonga. O le tausanga na te nei lua o lua whao se tausanga na māwalunga ai. Le tau mawhai o le tātou o le kapia le manu Samoa. I le teitainga le whaia o ngaulu le sunga i a mase mahoni swalga. Leo wa talia le komiti whaafoere le kapia Samoa. Lana wha mawaenga mai le tufinga o le whaia o ngaulu o le aula kapia le tino. O wha ailoa le teitei whono le komiti whaafoe le pūlenga le laka pi, le sunga tui la epa lupe soli aisa i lele maria le ngoi. I se pepa o wha amtalanga lo na wha awheteia, o le ngā luenga le leima le tautua, a mase a o tūla i mai o ia o le whaia o ngaulu. O se tasi o tūlanga māwalunga na ausia le manu Samoa, i lana teiteinga, o le whaato i lalo leo le aula kapi Malosia i Italia, i le tā alonga ma le manu Samoa na whaia lo tātu o tino. O le aua Italia o se tasi o au, i le vaenga o au le leima malolosi pito i lunga i le Tier 1. O le tamlusanga o le ipo le Pasifika le Pacific Nations Cup, stasi leo tautua mase, mo Samoa au ave ai mawhaia o ngaulu. O ke topo le tausanga le tene ina whaia ai le whaai unga le komiti whaafoe, o le lakapi Samoa, e wha malo lo le tu mau to finga o mase, ina ua whaia leo leoni molianga tau whaia inga wha sanga i ateia. O ia morianga e lima, o lo te e na uma e mase, ma ua whaatūranga ai le masino a perila le tausanga nei, e su e ai mori maua leo. Wa whaairoa le lakapi Samoa ua amata nei le sa ilinga, mo se isi whaia o ngauro le tātou o lakapi o le manu Samoa. E le nao le minsta po le whaipule o ngā ngai whamaunga tolu, se tangata ua moria leo, ai le aini ai inga i te talai i tua e whaatali le aso, e tula i ai luma o le whaam sinonga. Se vaenga leo le finangalo le ofisa sili o pūlenga, o le mtanga luenga o whaam sinonga ma le whaafoina o matau butau whaam sinonga. Le susunga papali i John taima le langi a whele. E wha malama la mai le mafua anga sa le tali ai e sitama i ta isui le sitala o le whaam sinonga. Ai e inga e lua na tu ina atu e leo, e te tala ai le susunga la auli le watea, po lata i vau fosi Smith, e wha tali ai le asu whao le masina fau fe puari, e tula i ai luma o le whaam sinonga. Sa whasiringia se finangalo papali, ono se li poti na whailo ai e le komisina o leo, le whaanoa noa i le tali ai o ai e inga na tu ina atu, i le sui le sitala po le remanding officer, i le asa whareile na te nei na whaiai morianga o le minsta, o whaatoanga ma whainga whaiva. Wa whailo ai e le komisina o leo i le ali poti e le newspaper o le Sunday Samoan,
Wa ave le lato manao i le lo ia sili, mo se talo sanga i le wha amsinonga, e tu ina atu ai se polo a inga e whai ai se tau finga wha le tū la fono, e tau fi ai le minstao na malanga ese ma le atunu. Se vaenga le nei o le talanuanga ma le ofisa sili o wha amsinonga. Mai pe ona manino la lo tū la fono o tau manga o wha amsinonga o soli ngā tū la fono. Lua fes furuono. E tolu ai tu ai ngā maenga anga i ai a whaingo tutuunga e talai tua tangata mōlia. O le tutuunga mua o lea e tau o le remand in custody. Po le tutuunga lea e tau fia pia le tangata mōlia i la lor vavainga anamtanga ruenga o leo. Si o i le aso e tūla ia i luma e tali o na mōlianga. I le aso e whatūlanga i luma le whamasinonga. O le tutuunga lona lua lea la e tau o le remand on peyo. Po le tutuunga lea e ta talai tua. Ia ai whai ia tutuunga po condition le talai tua. Ia ma le tutuunga lona tolu le ta o le remand and large o liberty. Ia po le tutuunga lea e talai tua le tangata ua mōria mai. E au noa mani tutuunga i le talai tua. E whatale le aso e tula ia i lumo le whamasinonga. Ia o peila o tuainga remands na e tolu. Le manino la le tula fono. Alo manino fo le tula fono au tanga vai ai le awala fa le tula fono e fuanga i ai le fai unga le restara i le tatala i tua po le taofia ia po le fai o ne tutuunga po le ai fo ni tutuunga pe a fa pe tala i tua le tangata mōlia e mantua fo i ese uma ia tangata mōlia mai e le tutusa uma tangata mōlia e ui na tutusa soli ngā tula fono ai ese uma ia tangata e mōlia mai e fua la le fai unga le restara i le talsanga mai a leo le tua leo ia ma le talsanga mai le tangata le mōlia e tu uma le restara le avanoa e au mai ai le saida leo ma le saida le tangata le mōlia fatoa fai lo le fai unga le restara i tūlanga i tau ana iai ma lo manino voi la le tūlanga o le tūla fono o tau manga o soli ngā tūla fono luafi sfuruono i vaenga o le tūla fono e whaavae ai le fai unga le restara mua e whaavae le fai unga le restara i lunga le tutuunga pe a fai e iai se haa fianga o le tangata mōlia mai e ono le mawhai ai ona tūlai i luma o le whamasinonga le aso o whatūlanga ai tūlanga voi lea i le appears in court i le aso leo whatūlanga ai lan whamasinonga o lisi vaenga e wawa ai le restara i le tangata leo mōlia i le whai on tutuunga pe a whape o le tangata leo mōlia mai e le aiso na afianga i mōri mau o le mata upu does not interfere with any witness or evidence la le manino la tūla fono o lisi vaenga lona tolu e sila i le restara i le whaatatianga o le tutuunga o le tūlanga foi lea e ono iai nisi mōrianga e toe mōria mai e le tangata leo ua mōria mai le teimiro whaatatali lea solan whamasinonga ia ma le tutuunga ma le vaenga lona wha o le puipuinga o le lautelo le atunu mai le tangata leo mōria o vaenga lana e wha au tanga vaia e fuanga iai le whai unga le restara pe te tau ona talia tutuunga o tarsanga ina e leo e fuanga i vaenga i o le tūla fono mai o lisi foi lai tu e vama ai au tanga vai e vama ai le tūlanga man tua fo tangata le mōria mai e le va pe mōria mai loa o nga o komiki a leo le wha maonia o ana soli ngā tūla fono o le tangata le mōria mai e remain innocent until proven guilty by the court la voi la manino la tūlanga le tātou tūle tūla fono wha vai e mamar tangata lea se i vanga nai mo wha maonia e le wha masinonga soli ngā tūla fono e me se ele tūlanga fo i le puipuinga fo i o aia tau whale whabai. Al tangata mōria le, la e manino la le tūla fono whabai. Pe ila vaenga la na whaavai e lunga le whai unga le ta maita iso i restara le sa whai el tūtu unga le talanga i tū le fionga le li minister. Na talsanga mai mtanga luenga o leo e lua ia conditions. Tūtu unga sa talsanga mai mtanga luenga o leo o tūtu unga mua e tau fia uma tus for lauma pepa malanga ele mfaina toe tu ua ele fionga ele minister ia le atunu se ia vanga nai mo mai se fatanga ngal fam sinonga male tutunga lona lua por condition tu nanga foi le ta fia mai le fionga ele minister ile toe apia i lungo le social media ma toe faisa na fam talanga ile mata upula valea
O conditions la nga au mai en tanga rengo leo. Na mai foi la i o le saida ala fionga le minista e tawala mai la na loia. Ona fai lo le fai unga o le mea mua. Sa va ai e su i le restaura sa fai le fai unga. E iai se travel risk, se flight risk o le fionga la ule le manit. O iai se fufuanga le fionga li minista e sola ia tunu ma mau awani sau le aso e vala ule na sinong. E le se tūlanga whapena, e le au mai foi lan tanga runga leo se wha mau ninga. E wha mau ni ai, o le fua le fionga le minista, e malanga i whafu. E le sau lana wha masinonga. E lo se wha mau ninga o mai. A fua foi ai, o le fionga le minista, o lona taimi atoa, o Samoa. O le fionga foi o le minista, o le kapeneta, ma e ana pisinisi ma tūlanga whapena, ma e nofo mau i Samoa. E lo iei la se fufu se tūlanga foi le hatangia mai ai. Ame, o le a sola le fionga le minista ia tunu ma mau. E le sau le aso e vala uela na whamisinonga. O la na whai rol whai unga, te ena le tal sanga le o tuina mai. E tal sanga ta ofi e pepa malanga, o le tal sanga lona lua. E ta ofi le toe a wai atu le fionga le minista i lunga social media, ma tala noa na ta upu lea. Sa fofua foi le fionga le sui le restaurant le na whai. E le whamali e ina le tūlanga o le tūla fono i lea po i condition. Ma o lena te e nai fo i la sui al resta, ma fai lor fai unga sui al resta. E ta tala i tua le fionga li minista. E fa tali tali ai le aso fa o februari. E vala a waila na mta upu ilu mo fam sinonga fai tu malo. E tali o na morianga. O le talanga la i tua, e ta tala i tua. E au noa mani tutunga. La ma peo no fai atu. O le ngā ruenga. E fa tonu fo lau le tu la fono. La fo ilana mun ta i lava la le sui le restaurant le na fai tutunga. I tūlanga o le tūla fono. Ma e avuen si le fia o tanga whaftai fo e wef siring iana ta upulia. E lena o la fionga la uli o fai e tūlanga lea. E ai fo isi tangata na mōlia mai. Fai le afo, le assessment ale sui le restaurant po le restaurant. Pe tala fea ngai le tal sanga le mai e leo. Pe le ai. Awa ole me fo e anu si le fia. E le fa pe tal sanga mai a leo. Matalia. E fua e le restaurant. Pe tala fea ngai le tal sanga le tuina mai. E tu sai ma le fasino ala tu la fon. E ai fo isi tangata na molia mai. Na tal sanga mai leo la tu. Aina te ena le restaurant. Ona e leo tala fea ngai. Ma le fasino ala tu la fon. Ma le isi tu. E le aini la to mau na au mai. E faa mau ni ai. A me sa o ia tu lango tu mai na tu o mai. O le me voi la na e whafta ieu tanga vai a leo a tata la noa mta upulea. Ina ia no fo si le fia e fo i mana malama le atunu. A misi ai. O ngā ruenga umai e whaatina restaurant whamsina maulunga mauna sui. E tai matalii, matai ala le tu la fono. Ma o le whaatinonga ngā ruenga e whaatino e tusa ma ala o le tu la fono. Ya la sau sila ia, o le whapea mai komisina e tusa o lipoti, a le newspaper. Le a aveli tāu sanga i le loia sini. E whai ese tāu sanga, ina ia whai ese tāu whinga wha le tu la fono. O le mea tauna whaamanino o tanga vaia. E le eise malo si anga o le loia sili. E na te whaalea o ngā ina ai le whai unga. A le restaurant le na whai mta upulea. Ma so se mta upula vai whai e ia remans. E le eise malo si anga o le loia sili na te whaalea o ngā ina ai. Ia le whaingo conditions o remans. Pau o le malo si anga. Na o le whaamsinonga. Na o le whaamsinonga e mwhaina o na whaalea o ngā ina. Ia le whai unga le restaurant. Na o le whaamsinonga fo e mwhaina toe suia. Le whai unga le restaurant. E le aia ia ilo i sili. Ai a whai o iese tūlanga whapena o tau tāru sanga tanga rango leo. Ina ia whapea o na mai se TPO po e tā ofia ia le whionga minista. Io la tōna ai la lor tūla fono. E tāru sanga lo i sili. Nga me foi le lo i sili tāru sanga le whamsinonga. Na ilo le whamsinonga. Pe tāra whengai pe le ai. O se whingalo le ofisa sili o mtanga aluenga o whamsinonga, ma le whaafoina o mta utau whamsinonga. Le sunga papali i John Taimere langi a whelei se whelo inga. Ilona ofisa le songa fua le nei vai aso, ua toe ai umai ngā luenga le malo. Na whaikirisi masi mai i Samoa le tō whaola le vawali i so sene, i siona ainga i matautu le whanga, aina toe fo i a whaitau sanga fo i siona ainga, ai mai se o lana whanau, i Brisbane au sa tali o lo whaamautu ai. O le oso nā rumaia o le sua vai matau ma whamasani o keke sainga, ma pepa o talo chips. Peitai ua whamatala e ola le vawali. Na whetangisi o na alo ua wheutia i le mangeso o chips, ma ua talitonu ai e leo ni talo a o tamu.
E se fulu lima tālai le tanga chips na whaatau I se poloka I le maketi funga lei. Tanga e lima peitai na lafua I uma. E le I whaonga ina ina ua atu I au se talia e mafua ona e feu. E le aisa whainga pe a whapea e kaunkaa le lenga whai. Ia, e le posia whainga pe a whapea e le feu. A whapea le lenga whai mawhis. Ia se tulou, whawhongara tunu. A laile le I le kausami la kongumo mako whaonga inga. A e peikai. Ia onga o le wai pei o mea ia mai. Ia pei au whangau e kere ngā rako whaonga inga. Ia ai muria iskaka makua la koke. Ia onga o le kofo koe rau whangau o mea ia. Ia le ngā oi mai aima mafkangisi onga ua wheu pe mangeso ia chips ia. Le ngā whamaongia iloa. Ia e leongi karupa langi mea ia ngā whai Ia mo ka mu ia fa ia kanga chips ia. E leo maua ile pepper chips ile se leipo. Foi le lo tolu ai wa o leipo e taua. E mauai po ai le company na faia, a foi le fio anga na faia. A le mata watu o le na fa taua pe na le tanga pepper tele fa o tonu pepper light. O le leipo. Ai le ni leipo pepper light. E sa o le sa no anga e lenge leipo I kama I chips. Ai ngore kangara po ale kan pepara po. Ne pipi ele le po la po nga kava ko ya le si tu ole kanga chips. La sa fa tu nga ya la tu le fa nei mele lo fa. Ya u mara fa tu nga le tu langa le fa ya tu langa ia. Mo chips ma ele ya fa inga ia isi tu langa o ila to ye fa tino ino ye tu langa chips ma le Maisi ai nga voie aku ia kaka ia maranga tu ni fa tau mai. E au ia mara fa tuanga e manga mi ale le faifa le lei inga ia le lei ile kausami le maro da tunu e me se fo ima ko ia fa kaua. Ia e maisi anga I along fa ngau. Wa ia langa mai me nge. O fa ngau ia ma ko ia nge. E fi ai e le va pe nga me ke fi ola nge. Ai fi e whaonga mea ia ka kouia mai so ka kongo o le chips o ke sainga o le masi mea whapenga o laura whaukuanga mo I la kouia whaia ngei mea. Se kaukuanga a whapea ke manga o le tupe. E whapenga voro mako manga o se mea le lei mako ke whaonga inga. E lea whainga re kaunka ia uia ngā wa unga rosui. E lea whainga re kaunka ai a whapea kaunka ai le lei ngā whai. Ele ia se ele manku o kanga ia mako nga me o kanka o le mesiri o le family e ingo o mako mangao a ia mako fanga fia a lai fanga umare le fanga le chips denga mai ai ka kuanga mo ka ko ie fucking o inga le vaenga ia tango mo o e kofo ia ia mala o motore wai wa voie faila fora inga ngi o ke pua ke sainga le va penga o la wanga moto mo mua kofo e ikale faia a kofo ko le ia avele fa ka ai va pe ka fai o se me ngai ka ngoi fa kai nga fai ile sa pira mai resa nga ia ura mara fa kuanga ia fa ka kia pe fai ka ko wa ia ile mala male poko masan la ko ke fa ki ngoi ngale kulanga le to faula le vaoli so sene I se talanoanga I lunga o wala so ta inga fauna po nei. Mo le tātou mutunu o lo te pena sua vai maoso mo ai ngai fafo pe ato e taliu malo longa tofo mua I le pepper chips pe leo ni tamu ina nei maoalu lau seleni ai le faonga ina. O le vaenga mo fono tanga te tere le maoto tu atua tu puota masese e fi songi. O le no fonga leo le afatino ai le sauninga o le fatau tonga. Mo sui filifidia e to tolu. Mo le tofinga o le sui o le fono o sui tofia po le sui ao. O le sfutasi o le tae o le asolua o le nei vaiaso, e whaiai lea sauninga mamalu ma le taualoa, o le a whaatauto ai e le fionga le whaamsino sili, le fionga sa tiu simativa perese, le fionga le tama ainga, le fionga atu ia atua tupua tamasese efi, o le sunga mali e toa whaamausili moli mali e toa, ma le fionga le la uru tia ma pesone ma pusua. O le sunga mali e toa moli le lua, o le alo le sunga mali e toa tanu mawhidi le lua, sa avea maa o le tātou malo. O le fionga atu ia atua tupua tamasese efi, sa avea maa o le tātou malo mo le lua no fua inga tai lima tausanga. Ai olona tua a tama, le fionga le tama ainga, tupua tamasese mea ole, sa avea maa o so whaatasi o le malo,
ma le sunga ia malia toa tanu mawhiri le lua, ina ua maua le malo tu to tasi o Samoa le tuana iai o pūlenga whaakolone. O le fionga le la ulu tia, o se tamali o lona tua ātama, le fionga mapusua malo, sa avea masui whaipule o le pāle mene mo le itu malo, o palauri le wha, i le tausanga e awhi visalau no fitu. O le masina amata o le tausanga faude nei, e amata alo i ai to finga sui o le fono sui to fia, o i la tau e to tolu. Ai o le whai unga o le masina na te nei o te sema, na mai ai le to finga sui to fia, o le fionga le ma mea ro pati mo lia. E le eise teimi te pula o ai ia whale tu la fono, mo le to finga sui o le fono sui to fia. O tala i o le nei aso, seifua. Moi tu amo. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua foi e tau fitau muli le atunu. Ua pisia tau la muli. Ma ua safea i u launiu. E whaapea le tala, o le malosi tele o le ngalu, ma o ai ina pisi la pito i lalo la au, ma ua o i u launiu. E whaatatau i se tasi sa pele ua ave e sea leoti. O le so ua mafua o na vifio mai, awa ua pisia tau la muli, ma ua safea fo'i u launiu ona o le fina ngalo le atua. Ui ilea i e tātou malilie, a waele o se tō whā, i le a ingali i po paolo mangafa. Ai ua pau o le natura o le olanga i umalawa i le ele. Tau ina ia wha maise le nganga o le atua i le whaletua ma le no fualo, ona o le tuua wha fuose i le malo le tamao le ainga. Ua pisia tau la muli ma ua safea i u launiu. Manuia lau vazau saunga. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Go feel now what in la be asu na yo love for dua le moana ila masina oh mata ango bedina chaguta filanu lanu wa pe yo susana be o sei a eta oto wa tumunga ai tele tonu yo no man suma dama puta Tele pelo yate ole la pasu de yotua oila umasima automati no au bisia oya ole ma we papusa tawo never mind la yo no putulea la fa yo no mutele la vale ba le lo fo ilea e no fo ile kuli malesia never mind la yo no putulea la fa yo no mutele la vale ba le lo Hey, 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 hey. Till I fly out of Hey, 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 hey. Oh, anga ifa no malau anga nu. Oh, tu mau be fava mau. E malu lava oh no Yesu. Fa mole fai ma vaisu. Le ai si tasi polinga mata. E
le le se fai mai o se un fu if a man in all the day I love much there la fa you love much feel love there ba le love for I there the man for ile fuli mal there if a man in all the day I love much there la fa you love much feel love there ba le love for I there the man for ile fuli mal there hey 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 till I fly out hey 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 se mo fo mai ai lalo malola mai le kipi ai oe te ka alo o ka mai ki o mo kele mena ku mu fa alo ma lo mo lalo ai afa ya esasi nginga la ka ko fai ku fafu ai mai ko pule o uma mai ko fia ia le fu e mai ko o lau lau ngai ko si ai nga mo mai fongo o malu mo pa ia e fa me melo ai le loko ka ko pala me fa sa ko la fai fai mer ko o nga fu fa sale le ala la ko pule nga wa nga e mai pule sale aula ai ko pule malai o fa le nga fulu ma fo fonga nga i fo mo fa mai e pule sa fo tinga o lo malai e si o mi e fa le lo ku vai singango le ku malo e pule a sa o lo malai fongo o maki ai ku au pa solo mai le ku sale nga o le kala mana mai ku vai ka si fa le ko il malai o ka mau a shaka pala u sifo ma pala le fa le pule pala i lo malai fongo i vai lo a se u a ko ki le kama ma au le lei sala fai e o e mo pa io le kala le lei mi kai le loko fai ma sei wa sa fa la le lei le mo fai ma fai la sala fai e au le lei if a man in all the day I love much there la fai you love much feel love there ba le love for I there the man for ile fuli mal there if a man in all the day I love much there la fai you love much feel love there ba le love for I there the man for ile fuli mal there hey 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 till I fly out of hey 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 Come on, let's go. Io Jamie lungo wati le wa luas flono minuto pe tene le July fitu fi feel vanga le radio Samoa toi fa talo fantu e fa toi fa filo ia tu pe iman malu tantu atu lo fa penala ma futa mai pe ile tantu ala le radio Samoa se fulu lima i tolu amo e ia i una pa ile tu le ngati le tinama tmama tua ia malo sunu o nga fa pa o ma fa nau ma lo de soifua ma le langi mama lo fo i tawa tai ile nei fo ia so lua le so fitu January lua fe lua lima ia te talo le tanto watunu ia na te talo na maua se tau se kirisimasi ia ma se tau sanga fo fia mo i tanto uma ia toi fia le nganga isa aku le tau na fata vale ne isa aku ia o tau toi ma futa foi ile nei tau sanga fo lo afe lo lima lo afe luas fulma lima ia happy new year ma duel tau sanga fo ia tatu por klame masani nei ole por klame le fiafi por evening show alo wala le radio Samoa se fulu lima i tonu amo le ole tatu ma futa se au le se temil po le fiafi na nei Los full fit minuto betene le tulai fitu Samoa este miluma matala le tanto leina a fai lo esila fia sesi o to ainga se wo po se ma po e ma sani ia ava absoluta militanti numero tanto telefoni fa manuel lanto asifua po lanto asfana foi ile tolu fitu tansi lima ivo tolu fitu tansi lima ivo tolu ia le numero 85 absoluta ia awa foi famlianga o tanto asifua masfana tato si antu nei fa salonga fa pisinisi ona tato foi maila ia awa foi o le famnianga foi o soifua mas fana i lungo le tanto por reclame le evening show po o le por reclame la fiafi alo ala le radio Samoa tasi lima i tolu amo Ua na o le radio Samoa se furulima i tolu amo e tautuaina o e ilaunga ngana fitu aso le vai aso
O tau su e saunga luanga fo, sau loa le ball master, o le tau sa ilintanga te tala vauto e malalosi. E ia iso to mai le faa ila ino ua mea, a le ai le a faina. E mo fai lava o na ao ina o e au e whainga luenga. Le le te tongi mai tu la whainga luenga. Pala au loa ne le ball master, i le olua tasi, ono lua tolu, tolu tasi ono. Olua tasi, ono lua tolu, tolu tasi ono. A whai alo sa ili sea o ngā a Matsamolo walu. Aua loe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au kilani I saute. E toa tele whaia o ngā ngawaa o le a o ina le whānau e iaia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu I tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea aia le whānau, free. E iaia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Jalo fana va tia roa o te tala na nei le o nanga e veni mo fa tangwa I au kilani ni sila numero tasi John Coulter Drive I le Auckland Airport Shopping Centre tau fatapatonu lava le warehouse ma le countdown lau fale o fula wiloa le e veni Auckland Airport Shopping Centre Malo soy fua o le se fufonga Samoa Radio Samoa tasilima I vatolu amo se kia Radio Samoa Yoe, ia, Samoa e leua a whatono lava lei tūlai fitu. Leua tatu mai nei le vaenga le tātu por klame. Ia whamnuanga soi fua mas whanau. Ia o hainga o me ma sani ulo a whaiolo e sila fia sesi ulo whamanatu nei la to soi fua mbo se as whanau. Ia whaafso tai mei lo le tātu numera tolu fitu tasi lima I whatolu. Ia pe commenti for le tātu comment section on le Facebook Live. Ia po le YouTube Live I le Radio Samoa I lunga le Facebook. Ia po le Radio Samoa live I lunga o le tanto YouTube. Avatalo fatu tina ia sina leo ia o nuutofia au apa au pule la ulu hana ato ia o tamauli ia la fatasi mi lunga le tanto Facebook live I leifo I vanga na fiafi. Avatalo fatu ia fafitai a musa le uso ia fafitai la fatasi mi na email pone ia vapia fo ima le tina ia halosina a ati. Te pora mulitalo yo elu. Mana il famunianga le wis le wi lunga tanto Facebook live. Famunia tula spanau o siu taito fa afitai ia mavi inga fa afo iantu ile atua mole atoanga o laulua se full tausanga san siu. Maua pea e oe le alofa loto stai ia I lotina maua lau stai lautina maua lau alofa se tasi o loo fia maua se fsoswani. Maua le fa malo longa fa opopo nisi aso mo oe san siu manuia lo as fanau pa lota ave oe pa lota ave oe e fa atau happy meals alofa fa atau lau happy meal alofa mo e san siu alofa anga o lalo nga fau te pora God bless. Ia, olena. Whaatalo whatu ia semi tu ia tua. Whaatasi mei lunga na tātu por kalame nei fo iwanga o le afiafi. Ia, o tātu emaili fo I ole on air at radiosamoa.co.nz. Ia, a whai o loo iei se isi o le whapamanatu nei se a soifua. Ia, a o loo avanoa le matala tātou leina. Tolu fitu tāsi lima iwa tolu. Tolu fitu tasi lima iwa tolu. Sia kia tula ua I le Facebook. Oh, woi to tele nisi o la whamanatu nei la ta soifua. Ia. Pamlega tula soifua le usu ia Joseph Key. Le usu ia Sammy Brown. Ia le usu ia David Eric Mulitalo. Papia fo I mai la usu pele ia Josh Sofuia. Ia, o leo I le tanto wala au I lunga le leina. Talo fa wala au? Talo fa, manuia tausanga fau. Manuia fo I tausanga fau. Tina mau lewa noa? Mau lewa noa? Fulmataki tausanga. Alo fa le tua fo ai pier malo si maliola. Ai fasitiri ai lau tausinga siau whanau te a umile ola mai le. O whaanga whamanianga siau whanau
o Keiva, Sisi, Kalesia, Sanipoe, ia whapea o usa o Poneta, na Auli, ia masio tuafine o Patrocina, ia masio Nislia o Mary Rose, ai whasisilia ia lo whaanga o Matua, ngā wa Apelu, Makerita, Manele, Pasteu ai ngā umalava ini sila nei ni Samoa. Whaftaila mlea kanoa. Whaftaila ia manui tele nea fiafi, whaasoi fwoi ha. Ia, whaasoi fwoi. Ea, ole nā Samoa join time ilunga wai te lau atu e lua se fulu male ono minute tale i tūlai vang. Ea, ole na. A whai le ini tātou wala ulunga leina le ismeo iei ula tātou se antu. Ia inai whaasalonga whaapi sinisi mnei whaafifianga. A o tālia le tātou pora klame maasani o le vāwhit fili. Stawi luma ia whaatasi mai le tamamatua. Le sunga tamamatua ia vaipua. Ia whaapea fo i ma le tō whai alof pō. Ia o la nisi fo i o nai tātou mālo whalo ngia lunga le tātou pora klame le vāwhit fili. Ia ai mafutu mai pelo ala leo Radio Samoa tasi lima i vatolu amo le port klam le nei o la fiafi lo ala leo Radio Samoa sifuru lima i vatolu amo. Ua na ole Radio Samoa sifuru lima i vatolu amo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. O se tala fiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se au nanga family noto mai le kampania le City Car fua tusi tasi lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e ho foi tatu tawa le laiti. Tadia foi la tofa le tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. Ama tatu lima se lausi aga iatu le lima afe tala. Fe sota imai ulungia Peter Pernanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua. Pe amana mia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. City Car .nz. A whaia lo sa ili sea o ngā a matsa molo walu. Aua loe te toi popoli o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au ki lani i saute. E toa tele whaia o ngā ngawaa o le a o ina le whanau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walu. Tolus fulu i tū la. Free. A vanoa le vena le a onga mo whemalanga inga le whanau. Free. Maua mea aia le whanau. Free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga. Whafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Radio Samoa. DJ. Come down and see what Samoa, watch them sway about. And this the party with Tama Samoa. So come on, get ready to see what do you want some more. Malu might see what I tell Pity might be Sapolo, no fun ura, but I do my town. Malu might see what I tell Pity might be Sapolo, no fun ura. Maria,
Fight.
Tau early childhood education po a onga amata Samoa ma le Pasifika I mangele e iai whaia onga le stala ma whaia onga lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti avanoa o lo o te toe, aua lai te whaatuai, ai lesi tala nei loa lo walo, pala au mai I le olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. Olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. E whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. O le R-Dash Travel, o le company numera tasi le taungofio pasese mo Whemalanga inga I Samoa whapea le malanga bai I Samoa I New Zealand Day. A whea de loa I le ofisa o le R-Dash Travel, tasi valu lima Great South Road I Marurua. Pe vili mai I le telefoni tolu iwa lua o wha o. Tolu iwa lua o wha o mo le R-Dash Travel. Jalo whanawha tia roa, ua te talaina neile o unanga e veni, mo whaataunga I Aukilani New Zealand. Numera tasi John Coulter Drive, I le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatapatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau pale o fula wiloa le e veni. Auckland Airport Shopping Centre. Baby, lomaki! Hey, hey! Arue, so mai so. Arue, so mai so. Ya sa foi, sua mai so. Ya sa foi, sua. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vau filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia e au ngata. O le fuelave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vau filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu maanga I whanua. A wale fuanga lalovawa.
A o si olo pito vaa le tantou polokalame le au whaafongai, ia mau le to vae, a wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau whaasausaunga i le nei po. Ia, lele, taimi long tūlai mai lunga wati lo 5 minute o te enele tūlai valu. Ia, whiwhia le nganga o ia o leo fo iwa tātou toi whaatasi fo ima le tātou uva o le tātou pora klame maasani o le vau fili i Samoa. Ia, i le nei fo ia whiawhia la sulua. Ia, whapea fo ima le nei whiawhi o le nei fo i tausanga fo o le luafe lua se fulu ma le 5. Whaatalo whatu ia i le tunga te mamatu ia vaipua. Ia, whapea fo ima le tō whai alof po. O leo lo whaatasi mai nai melponi le nei fo i vanga la whiawhi ma lor soi fua ma langi manuia fo i le tausanga fo. Alo vai tako. Alo le. Kawakai. Ka ko ia fo ka ko pol kalabeli. Ka ko wa bi fo ngi ko sang fo e me se le o vai pol kalabeli ngi ko sang fa ka fa ko vai poa. Malo le. So fo mo ma langi ma le va ya suro kingo ko pero malos. Ya, fa ka lo fa ko i bale. Nga fa lo la kolega ko. Tai. Ini wa. Ka ko fe no ai lu ka ko pol kalabeli amaka. Kei kau sang fo fa pero ko ile. Suga ya isa ko lo fu ba fu wa ka ko po klabe ba lo so fu ba la de ma afka Alo so fu yam salo wa le la mo mai ngai o ka uso la e o fio ka uso mai se la ngai o Samoa la e Samoa ya siao ya ba pe mo ile ku fan ko ya ku te ya la fo ku ya ke ko in ko e ama ka mer ka po kala mer ngai aso ya afkai lo po ole me sidi matawa ya o ka ko yai ya mo ka nga ka ko nga ru nga me ka sanga alo baba ya ku sulo king ya alo mo pe alo so fu mo ria ya fa pe fo i sunga ya sa ya mo se o be fo yo la ka ko nga la ku wa la to kalam ya wi fo nga le pa ba nga ya ka ko so ya ai wa ma ngai el malu le e sa mo ka fa o kama ko ho ye cha so lu ba ya ko ka ri mai ya ka ko ma ko ka ko po kalabe ya ai abe ya lo leo pai ma po ngai klana ya lo po ya mal ka ko po kalabe o ba firi ya ma ko ke pero ai kwai dia nganga fi ma le nganga pa tai ngo fa ya le tu me si ka ko ke ori mo ya sa ka ma ke fa be kai ako pe ko mo ya le ka ko po ro ngai ko ya so ko ka sama pe kai o leo ka ko va vai de si ese le lo fa le tu ya wa mai lo ko so fu mo so ma ko vola ka ko ma fu kai lo lo ai so lu ge ka sa po ile lo fa ma le yo le tu pa pe lo ya ko i lo so me fa to lu lo sunga lu por fa si o ma ko ya a pere fionge de di pule mal malu pule ngal ka kolekio un fai un capo corsi de fai lungo pe aulea ela il capo po klami le ya ave ia klenga ya lo forma ma ungai ya fa o winga il capo po klami kulanga masangi lava il capo po klami e o per kongo ngavo fale ya sa kuya ma langa bungvia ma kulanga solo lei ya fa lango lava e lau ko fa ka mali I malau fa sua fa ka mali I lau fa ko kanga fa le polu malau fa kanga kala ya e maka ngo fie ma nga ai ka ko to kala be mo ni ka sanga ya ma fu lava le upu ma sa ni ai le tu o lo chau dunga e fa ali so finalo ya o lo sawale ka bai oi le kuai nga so fanga ye lo kanga wa sa la ba oi fa li mai lo finalo ye mai lo ai fo ele loko ko fa ma fa kanga ila ya te o ele o lo fa so lunga ka ko programi
Ai le mangapu markau. Ya, ole apa-apa avelo al ka ko ngalu ngali e fia. Kau inga ia manguia lau pasoa Samoa. Ia manguia foi ni e fiafi. Ya. Po sa yai upu nga ua mai mai aso. Uli muli o ka ko po kalame sa pa mo fai wa ka ko po kalame. Ya pe ka e wa le mo se kiuki. Ya, ole la ke langa ye ka ko sini mai upu ia. Po le ale winga. Ava kuai po las pa mkalanga. Ole upu mo aua kele pale esi. Aua kele pale esi. Olonga lua o upu ka ule le ia o. O upu fo i ka ule ngai o. Ia mai malong ko. E loa ka mali i danga ku malanga. Malanga sa mo. Ia pe upu ia ko nga vaku. Ele vai aso ke de. Ia ele te pu wanga i fa mkalanga. Aua kele pale esi. Mai kala ko inga. A e alu mo moli se fe au pe ese be ke manga o e ke alu sisi ai. Ye alu mal palo alu. Ola e mai kau o nga ainga ale olo la ku songa le wai mo ko nga ainga polo. Le la nga ai. Alu mo moli fe au le leo malu male leo ka wang fau. Fai go fi ai no kalia o ko os boka po slawa. Ai au e ke la ku pe o si ya ngamoa ngale bawa le au ngaro pa boy a le ka ua le lo walu do boli se fe au po le se be ke fini ngalo ya ave le leo malu ave le leo kausa fia ma falo pai ngo fia e fo kalia ole si upu ole o upu ka le ye yo o upu fo i ka le ngai yo i upu ai e pe ka o ko duo se uma ile ku ile ka ko tu ma le anglu aro ye foi como o fionga pai ale tuo ia upu dei olo ali mai pe ka ua ke le upu o upu ka ule le gai o upu foi ka ule ngai o ya pe lava a onga ka ko ma fu ka ko ora mai a e kaukala upu kaukala malo falo e lo ai o nanga o upu ka ule le gai o upu foi e ka ule ngai o ya pe fo lo fa banga ku mai e ku pa e de ku fa le ngau ya ale ku la bale manga o mi le ka le fa ke siang o le va fa la lo ya mo e ka ko le va fa la lo ai ya o ma mo le o fa fa ai a fa e ka ki kau kala ku upu ele kala fe ngai ya po upu ko ka kau lai ai le ku so bala ka mi o le fa ya ele au nga pe le winga le o le ole upu muri e doan kamali i ranga ku manga ia manga sawa ia upu masan e de fa pe e alang ko au mai ia ko fa manga a le ku la vale malang no malo sabo le a pe o ngati le pia de kele ala nga upu e ke sa ngo mai ya e loa o kamali e ke ngofo mai foi e ke loa ngofo o ngofo kamali e ngofo mai foi kula fali e loa ngofo kula fali ya pe o makele nga o le anganu le aka ke vai nge ya no fia le ngofo kamali ya ngofo mai ya e pa malu ma pa ia a ngofo mai foi kula fali ya o kula fali la va nga kai kula fali lo ngof ya pe e u pu nga le fai e fali ko ke a ngofo ke o lo ngof la nga le la ngofo va ko ka ya pe o winga fa pe nga foi de ya inga ia baka ngo fia sa fa inga ka ngo fa ia ai mai se ko mai ka mai ka ka ia ka ita balaka ma ka nga ia fai
pe e roa ia ka ika ka ka ia pe o le winga i o ngai upu ia ngā wakule ele vai aso mo vai ia mai ka ngaka la ia ngā waku fo le ka o ka ua geo la ko wafa i kala ku o Samoa i kala ku o Samoa kusi o le kala le wau po le alme ngā lai ka ua wafa mi ka aka le e kusi lea lo fa ba wa ko kele le o fa aka o lo fa ma wa winga la ko wafa i kala ku o Samoa o le upu mua o kao makamu mamo al puso o ia kaka kao makamu mamo al puso pa mai le mau o le ulunga li ngei o ma ku kama ngei o kai mang ka vai ma le li o sa bon ngal kao makamu o le li mai sa paka o le akali o mangua a al fofingi o le kamai ka isidi sa vai ya o le ulunga li ide fanga mai kama yo e fanga mai kama le o kai mang ka vai ia ma sa mo ngalo ka ka o ia kai ya o lo ngalua ki akalanga o ki akalanga o fam kalanga o le ka o le ni ko le ngei o le ngu o fanga li ngai e fasi o kia le sau ai o bafui ai au mai le fianga ma fuayo ai be vela sa mo o le kala fa mau le pa o le afial ba ale kaulai ku le nga fasi o ke le kamale ai au mai le ya pa ye lo be ai sa mo ka vela be ai ya le kala nga o le raka ya male kala mulu o lu funga o mai kai sa le aula ngei o le alo o kufunga kasi nga ngofo makanga lo alangi nga mafu ai o nga ave le vai o kanga lo alangi ma ku i lalo le ngus sa le aula e yei malai fongo nga e maunga o vai kupu e a mea kau oelo po e lopo sa o fa pa maunga kama ia ko malofi ngal pa mai o mele nga lainga nga fa peka nga lo ia i le ngu leanga o te sel la ko make pule ia fa ia la ko fale le ya a la que la o sale o lo ave lo e le vai ia ko o ia me muri ia lo ule ia wale se vai lo wa ba lo yo la ko lo perku ia maria kala ko iga ia be fa bo ia so ia la bo ia sale o ia ko bo ai ma la fongo sale o lo vai ku fa mga ko le vai le ia pe o ai me ia ma ai foi le ko fa mga ku vai ya wa me pe na fa ro ka mga lo ko ya ale ko fa mga ku mai ya ka ko ke ma la mai ya me lo ku pro ka ko ya pe o va en ale lo ko ya ai la fa ku ama ka be bai ka ko la be mi fia ya o so ge ko le ka ave ka vira o va kai ko po mana tu vo le wa fa fo mani do le tu no i usama ka upo forsi malai wa mai se wa fo ile ko fe lo ai ta tu tu e ngani wa ba ya su ye sa ko maloro ya fa kai fo ya ke o ka mamu ku wa fa la fo ile tu no ba ya su mbai ba di ba ngore le ai se por kala me wa la ngale sa ka kingo la e fa wo ka ko por kala me e peita ya e le se e amano e fa ngal wenga mo ka ko ya le la wa malo fa kai o puia langa le wa ka o se mako foi ofisa ele vai ko ia wa mo le wa le o le
lenga suia longa ingoi ya mumuia o kapungu nga le ngu ngei ya le fa fonga mai le tunu ya wai e pe o fa le lima nga usu el ko inga ya e non kuala pe o ya le lava fa fonga mai matu ala fanga ari lo ma punsa vista e va pe voia le usoli mal manu fa funga ya sale o yo pule ya o le mau ai man ka ofi foi se ma foi se o mato foi no e fa pe monia wai on se kai foi sale ai se vai ya e pe o ile sa kuria e ko inga ya i o kenga uni funga me se vai e se pa malu ma feigu ka ele ai ya pe la o i fa le lima e masangi o ngā siasi ko inga i aingo o lang whanga. E peila o i lea wa o le mau lea e whapea ainga rua kulole o ko inga kilo aku le meo le. Au whai, man kua fo le ngu lea e kwa i au whai. O le ngu fo i lea e tai kiki. Ia o le mau lava la ia kia ue whapea. Ia e se a mau. Pe rua ko inga fo i lea waka ailong kiki fo i lea le ar kaimiwa. Au mai ele au whai. Le ele au whai le ia mako. Ha. E ku mai le kwa i au whai oi. Nge yafu mfale lima. Le vo la ele ka kiki pe ngai me e fa sa mai fo i o le tato o la fanga pe va pe o sasis van talanga wa me va pe nei. Ia o no manino. Ai wi o le o fo si e wa sa wai wai. Le nga oi fo i wai ko ke fo le wa nga oi mai le vai. Ia o le isi mau wai o to ina fo i o pe ari le fo ke si le fia. Ia. Sa fam tala fo ia te o pe o i fa merko inga mo mo ka o ko le vengo le vai. Ele o mai ia ma ko. Ya, o ngai kala ia nga fam kari aku fa penga. A le wo ma fo si ele kala inga tamam tu ia mai tuare vai ngale. Ai o kele fo o isi kala le vai tu ia ma to vai pua. Ia o lai lo ko ngole. O le kusi fo ile ha o songa. Ya. Lai lo fa ka ko le tio. Ai o lo yenga ia upo e kono vai pua. Le. O le kala e kasi e mau mai e au pu e kono, o le upu mo mua, se i motu le pā au ai loa. O le upu longa lua, o te tā e tua whatoa lai o puanga. A o i fo i, e iei le upu lea, e mana tua a fi a siona vau. Adi. Ia, o le kala la e whapea o le koinga o a fi a masina, o mā kua i o kama kau ua fo ilo tau tunu vai pua. Ia, o ngā pō ia a o i ngā malangangi se kasi o kau ua fo i mai ia le paka i ngō o le kau e suafa ia whatua. Ngā malanga i whale a lupo, e fia sa iri ma fia i loa. Le makau kia o le pār kama o kau kungu. Ia ngā ole o le isi aso ua o le whaiva o kau kua o tau tunu ma whakua. A pe ange leo whakukua i le kama o tau tunu. Sau e ke foi mua. Ai o waku o ke foi muri o ka va. Ia e peila o i le ngā anu e lo leo le malanga leo le malanga leo la uri leo. Ele i uni o ngā anu le va e o le kele o le foi o le kele o aku foi o sisi a e. Ia o i le ele ngō vai aku whakukua ile aingo le pā kama o kouku. Wa o ia sa ile pā lai foi mua ia. O ila, kongo i loa ile mawhau o foi o whatua. O kaimi kongo ane o ke ngā ile pā le ale li lo kouku. A le upu la ngā whai wa alu o kilo aku ia e tau kuku. O le ko ia sei au koe aingo le pā. E wha pero le o kouku ia whakua sole, o le hane me oku. Ia sa me whakua, e maliero finga o kouku. Pe ia o le pā o moku. Ia ele i loa vi pelo. Lau o kango ngā le afo i le pā le kama o kouku. Mari. Ia, a e lo leo le whaiva. O aku lo le i uko le i ngā kai whale. E wha pe mai lo le kengi o Singapore ale mau kupu.
Bukan ya wes kamo siang kamo kau kung. Ya FMI ya kau kung siang kinga. Tina. Mo kang I wale lo pa. Ya fasang aku lolo sina ya fakuko. Sa ilo fo le pa o ilo. Ele ilo. Ala mo nga fa ko pa. Usana o I. Nakanguna o lo le sia so malanga lo le fa ko ya le pa ka ko fo ya le pa ka ma ave le pa. A so fo ia vai po pe I ke ngaka. Ai lo e sina. Ele mo kulpa. A le pa lang ka mo tonu. O la wanga ngai e fa ko. O I langa. Na kongo I lo ile kenge o sina. O le asili nga faisa nga fai nga fa pea. Ele le ko e fo ia le paka. Se isa iri mai le pale ai fo ia asiang kama. Ale wala la nga sa iri ai. Kusa o sina nga ro fia nga fo fa ko. O ila le mo ile upu boy le nga o fa ya ko le o afi ai I siong ko no sina a e alu. Ia mang ko mai afi e siong avao. Ele o fa pea ia fo ia afi. Ia mang ko mai au lo fale. Ala fe mai. Man kua mai au siona vao. Kusa lai abe fo e fia le upu fa maua lalo ma se upu fo le fa le maua lunga kele. Ia o ila. Maka ngulo ia sina ia le paka. Ngofo mfaku ko inga mai le mai ele pa o inga koe mai le mai ele pa. E pa la le nga koe fo I mai malikenge o fo o sina ia tautunu. Ai nga wai lo e faku ko ua fo I ua. Wa koe sola sina ma koe avel pa kau kung. E la le upu lea, o ka kai kua whatoa la I o puapa. Lea ka ngulor ka mai kai o singa le ngofoanga lea, ma ngofo mwhakua. Kau sia le au ngore wha moe moe sina. Ia koe maua mai le pā lang kama kau kung. Lea ngai ua lawa inga maua e ai fo e sina le pā alang kama kau kung. Nga kongo I loe le loko whakua. Lea la anu e kui lor kengi o sina. Inga ia koe maua mai le pā. O re kuri loanga lea whakua. Inga uo aku le ava fo lea vai pua o pua inga kai o whale alupu. O ila lea nga kupo I loa mal whaale lave. Inga uang I le la I kele lea I kua o whakukoa. Lea la ia le upu lea. O kaka I kua o whakukoa la I o puava. O kala kola lea ole upu lea se I moku le pā o I loa. O se mea fo lea vai pua. O se mea e kupu whaafo sei ai le I fo inga. Ia po se mea fo le o ngai mo o ngai ngau I ai. Pe anga whai e loa. Ia po se upu fo le masangi ka ko whale uporu. Upu e whai loa I lo tangata. Le masangi anga wha pea ia le mamanu e wha pokonga ngai asu. E le ia o ngā moku le pā o I lo sila fia le tunu. Ma le wha pokonga ngai lo kangaka. Ia le upu le o kakai kua whakuko I tua whatoa lai o puava. Ia, o se wha moenga mo onga ua le taunu. Ia, po ngi saa fia finga alofa I se mea na tupu. Ia, e peo vaenga na ia. Ai, Samoa. Ia, whakuange ai oe. Whakuange ai oe lo wafo I lo sila fia le whangai o le upu o atata I tua whatoa lai o puava. Mana tua mai a fia I siona vao. Se I motu le pā a oa I loa. E masani a foi ona fa ngai fa polu fa pea. Se I motu le pa o sila fia pe o ina ta ule upu fa alo. Ya, ole o dai upu e tonu e fa popo le tapo kalami. Ile nei fiafi. E vai ane foi le fa so mai le tato tu no vai po amalo fa alo. Ya manuia fa so ale tu no nei fiafi. Afkai malo kalai ma malaba lo po. O fa pokala tu ile kala bagai ale ga e boy ai kele a onga ka u o mai ai ile kala le mai ai le si ala nga u ka u lo mo le si kusi o fo ai le malu kalu de lo pa lang kam
be winga fo nga fa ye ya fi ale upu ya singa e mang ko ma ya fi e shonga ba ma ko hol kakale wa fi e ngo ko ba ya e yo le ala na e li fa pe pa ko fi e singa ma ko ma ya fi e shonga pa le na ave sa o al ka sanga wa i boy do ya fi e kai go fi el me le ro singa le e el me kongu nga le ma ko ba ile si ala nga upu nga e se ka ua foa i le mamalu kalu fa maongi o le alofa i langkam le mai boa se le so nga fu le so mai se nga kupu se me fa pe ai a kupu fo ia fo le poile o se luma fa kupu fa ia po le alava le so i fuanga e mama me langa pa ia e finge se me anga le alo ia a le kala ia ma le upo e alu o ka yo upo e fa ka maro i si dei pa yo era nga ke lu ko ngo po la walu pa ma va le skoi e pe le ma nga ia nga kala le alo po a ka ke ma ku sa ka u e be u ma ia wa ai sia nga o le la i de la nga o la o sa pa ko e wi nga upu o le nga ka o kai po ko la i po e wa ku le la i wa le ba wa ia ka ba la o sa u ko de ma ia ke le ga ia be ko fa ba ku ba la ka ko mo ilava ka ko ba ka ge ka usaga ya kama on sai le ai se me fai tongo fai a fai ki nga se me on fa ma on le lo ka ko kalia ma le nga fia ele o se awal a le mangu ele me alo fa le tu ya fa pe nga fo ki nga fa le kongu fo ka ma se me le la wo fa le ko lu ma fa ya la va le on sa ele po ai pe se a o le be sidi ka o se mea ka ua malei ya pe o manga ia nga o le kala nga mai ia la o fa fonga mai ele tu ya pe a vakula bangai upu ia so sabi ka po kalami ole o ia ka ngaka e ka ua ko kai ma ko la me le nga ka ua ko lua le ko kai ma ko o ia ka ngaka e ngo kaua masa la mea lain kau ka ua kalfasol piko Samoa kaua masa ko kai ma ko ya pe ole kilo ngai de le media ya ma le ko lua le o ke di ma o ke fua ke di ma o ke fua o la me o fa ma winga i kalfasol piko Samoa ngai ka ngaka kaua masa ko kai ma ko ya ma ke di ma o ke fua ya masih ala nga upu le fa popo ala nga upu yo amaye lofo wasi fa ka funga kupu lunga la au kele wasi fa ka funga kupu lunga la au kele wo se mangu kafi mangu ya male ala upu munudi wo se u ka fale wo se fa ka funga kupu lunga la au kele ya ma se mangu kafi mangu ya o ngai me ye pio tangi tapo kalame lo ko ai manguia lava pa so ala tu ya a fai ko o tau kala ka ko la ya ko ba kai ya ka ko kala ka ko la nga manoli talai
Ja, nou va fonga tul malu tata wa tunu lo matala tata leina tolu fitu tasi lima iva tolu fitu tasi lima iva tolu fa manato tupela tata numera ya awa fa yo lau fa soa ya masaufa alinga manato ilungo tata por klame ole va fili. Ole au kan kako visiti do fo. Yeah. Kako pasoa. Tai ele makakal go bangais ko inga. Ile kausang fo. Ya. Ma ele visiti nga mako kalmoai. Onga mei o whakasinga. Me pe ni me hoi e whai le mauka Samoa. Yeah. Ia, po se me whai le kālesia. Ia, po pe lava le me pe ni whakasinga. Ia, ai, kula, mea Samoa. Mea kau Samoa lava lai whai e mafukangai. Ai kula iange se makai o lai pe pulea le kausamang. E kula i mace o kuwai. Ai mai le kao pio mai ko ina. Kusa ua. Wow, lupa le me leo pa Samoa ko kapalang. O ku mga Samoa e la e lo la e sudu fuspau. Pe sudu lelo i whaikama. Ai awa mai kongol mauka le whai me le aia masisi makai Samoa pong whai whiau aku mangi o kuwai. O mea kau Samoa. Ia e kula ia e se. Saka e pula skau sabang. Ala kula ia e mali o kuwai. Ala makai. Ala makai Samoa. Ele enga ka po skula fale. Ala kamali iho. Pei na ole fisiri nga e mai. Po se anga nuu le mea pe ka ua le anga nuu. Ia lea kuma le anga. Pei e le mamalu hui. Ia o whingalo a kamale a kunu. Poi mai po le pe paso mai le kunu. Ko la se la ko whingalo ia koe ngā kula. E maa ia ke le koe fisiri anga ko inga. Paso mai le kunu pe a whai whafonga ba. Mangi, pai tele a foi vai puanga o makamaka i le YouTube, ia. Ako kalongo ia whakparang i rupule le YouTube wai. Ia. Se nganga whawhaingo fie. E kele a foi, e kele i o whale lave o kilo i emi mai kau kele o isi mea. Mai se la le kulanga le a kako o ia mea le o whongo le aso. Ia. E whaingo whakparang i vai kaimingei. Pe ao nga manga o kamaiki mo me o whapoiponga me me whapenga o so whanga o le MC. Ia ke ua ia pe o ngai whakalai. Maa ia ful whasoa ngai koe. Inga e manga ia e kua kuruma mea. Ia. Whasoa mai le tunu o o isi fo ia so e masangi o kako karango inga mka upule le kele o isi aso e kapsanga o vai. Ia e runga lama o whako whala inga le a inga. E o i lea e kakauanga ave e le kua lalo le a inga. I leo le a vea ma pulea kausama anga e kau kua ngare la ei. Ia e pe e foilele pe kau le kau o kele uisi a inga. Ai e kia wa ia o mea e kau o whaifa kau o inga. A holo inga whaingi whara velawe kele whapeo ng pōsiva ngi au loku. Ia. Ia o ni whapuponga. O ni me whape ngā o ni maliu. Ia. O le la ei ai o Samoa o le lava lava. O lo la ei o le ia whaikanga po le ia foile a fusi puspa. E kau i re ese me whape ngā e whaingi la ei. Ia e o a fwoi manga ia fwoi mea isi a inga maisi au loku ka kikiro ako o ngai whangau i along whangau ngā so i fua maola i ia kungui whafu. O la ei mai la ei Samoa. Mo in leia. Ea o a inga whai ia kea o la ia i lau whaukuanga. O kongo le a inga i ele le whawhika auli lea.
O ai makai o kai ka ia ainga I kongo ainga I ngō mana na whanga I Samoa. E sea kupu Samoa. Ia. Au ingai lawa ia kongo I whafo. Ia, pe o ai leo hoi leo kakoa leo i whafo. Ia whai a mea whafo. Ia e lau foi fau kuanga I kongo ngai o kakou ainga. E are upu masangi foi le o ia le kuaka mwhai ngā. Madi. Ngā se kua lalo la var kakou por kalame. Kakou va e fau keli. Au I kupu mwhala mele whapenga. Ia kau kua ngan me au ngā whai. O si a foi meo ka inga o sua ka singa mea vai ka ua. Madi. Waka ki kilo I mea penga. E maanga ia ngā wai kasir ngā vai ka ua e whatupu manatu. Pero kakou por kalame kakou ke whasoa ai. Wai o le foi ka ke whai kaua I mo meo o fina ngalo foi o le tunu e ave ai. Ia o isi a fina ngalo makua vaiange aro nguku male a fina kwa pala wale ai. Ia o ngal vaianga la lea. A oi el mafuanga. A fua mai ai kai o ainga. Ai. Ila ule kilo iai. Kupulangi whale velave. Makai kuan makai o le ainga ro whafue mengei. Kau kua ngare la e o Samoa. Ia o isi a foi finga ngalo ka kilo ki e o Samoa e o Samoa. Ai o mai lo ngofai whapara. Ia o manga kua foi o le kungo o lai ave foi le pe wha ka longa I wha. E rei loa le ka hua male au ngā e pe foi whau kua ngai ko inga. Pa pe ngā foi ngi I tunu o lo mako iai e ia foi ngai ko inga whikau ia le shopping center e whau kua mai ia. E wha pe ngā foi e whau kua mai foi ngana foi le e whaasua mai le tunu ai mai sea kuskusinga I lunga o api o fōringa. Ia le foi ka ke maua I fina ngalo le tunu e whaasua mai api o fōringa ka ko pōkalami. Ia usi ai ka o kaukai. Abe a foi lau whau kua ngai le. Kalainga ia se mau ia wha pe foi e ka ka ko pōkalami. Se ka ngai iange iai. Le alawa le fina ngalo le tunu e mai e wharonga koe e silsila koe ele whikaui. Ia wawenga waese. Ma ngai ai whatupu manatu foi. Akai, lofpo. A kongo e kele se o so le o mai makauso pe a foi mai Samoa. Akai, lofi lan. Kaya le agaka ba o duga le kako por kalami. Pero ka ba die lofpo ka ele fa kogua. Ka ua le tumi. Le ya ka ua le ava matfa alo alo. Ka kala ai le kako por kalami. O por kalami ia o ngā sipa mangak. Kau longo ma fa mangak waku kako tu mal kako wangi. Awai loa o sa boy la pu mala wangi. Pole ale olo I feo la ngangu pe le ado kavale. Ai loa le ngangu sa bo. Kasi dia kan ko nga bo ma kasi akapo. E fiu ale sa boy e kausui le longa lau pe. E alua ai loa kua o le Samoa. Ia pe o le kāua ngā e ka kauke goa, kauke mika ka kou kuma, o ka kou e vea, o ka kou whai loa kua, o ka kou e si ia e luma ka kou a kou. Ia o ka kou wawa e kungei na ili mele o e ka kou a kou, o ki o le maa ngai o le. Ave a kua I Samoa I fo. Ia, o le o ngā le o ka kou po kalam o wha manga, kaulongo. Ai le o ia ka kou se manga whapea. O ka kou le ye le sa o mal fa sa o mo be upa. Le ai o ka kou wa e fau kele sa moa. E au ngā le ka kou kulalo. E au ngā le ka kou kulalo bo ngei. Wa sa idi kai au ngei. O kai au sa idi a ku ngei. E au ngā mau ele o lumanga I mui. Ia peo le. Le kau yaku le pisiga mai ko ina mai mai alau kele le. E a kongo fa fonga mai ni se le a ku upo. O le meo fai malo longa le a ku u ia ku u fa. Ia. O ia fa fonga mai ia. Mai so ko fingalo mare anga fa loan. Ia, lau I le tato walau lofpo. Ia, ele. Ia whakarofo le walau. Kalofa. Kalofa. Hoi soafa.
se fo bawa male lange mai la tega lo po. Aro joi po. Tama tua ya mai pua ya famani for Christmas male to so fo. Ya, pena ho. Sunga o tu mai foile. Tu por clambe sunga ya sa ko ole bafta mai ya sal malo male. Renga ki pe ana mo wat tala lo fai malanga sa mo. Yo. No ya man ya foile tu ai taimi ta to felo. Ai lo po. Ya. O te war tole lungo ta tu telefon. Ya. Ya, fa malo fa steke. Ya, kakaro va ko maro so fo mo mari. Lange manga war ko. Ya wale mo sabi dia kwa ya le kwa ma ko fa lo lo ma ngai ko o singi le ka fa ya ya. Oi. Ya be foi le kama ko ya vai pua ma lo vai pua. Ya lo fu le ko ma le wa. Le fu ko ya wi ba ni ko sa nel ka ko proclame ti o ma singai. Ya, kai le. O ele nei. O pu mo bua ya ga na ba yer kama ya vai pua fo ngale. Ya awangi I ko ele falha. Ma Ta foi no pu vai poa. Olá, não. O foi todo ia ga vai ala tanga vai poa. Awete tu fale. Oi, awe kele fale ese. Awe kele fale ese. Awe ia ngo foi lalo. Ya ale pumo na. Lale sauro. Awa kele fale ese. Fale ese ai nga adu ele wa. Awa kele fale ese. O vai poa nga mai. Awe te tu fale ese. Dei ole sa ole upure abaku. Awa kele fale ese. Oh. O upu ka le ngai oi. O upu foi ka ule ngai oi. Male upu long kodu. E loal kamari ilanga ku manga malanga sa ngoa. Malo fastai. Pero que kawa vai aku I upoyanga eskale vai puatia au ga ile bekas. Mari. Olega kala le por kala me mai fautua mai vai pua. A evili mai. Kusanga wa e mai a o ilu ka ko por kala. Pa kai. Mai e pa. Ole me ki kala ngoi. Pela kala ngoi ko ka ia ka wale toa. Kusa le wo ka ua kwa e ka ia pe ava fa ga u e to. Me mo ia la tala o lau nganga e lo ai oi. Wango me ma pero me vangale ya yo si safa o fungale ya ai talo fo ya talo falalo ai talo mai le vale le o ma tena patua de por va o mal teide pio me vangale va tama mlon to fine me mo fa pena pero le winga la tala vangale ya o le bele o le tu mo le lofo ya ma ta via fo la va poa pe on tato no ule o fondo e tia o vala o mai fo ia sempre te o no mai sempre te ale avele falo alo le o la o fa luanga to fiere tu la o tapo e me la to fa tapo e tere ala tu la vai po ama tu uma ave falo tanga e no fo le la loma ave le falo lo ta yel mna onga ya ole o sambile pon me te ma fole na belu a me fonga le o le sila me vai po Pero faccio fantare e ti a una puto o le mele o le tu. Ambese mele o tu to vai qua fa mo le malo spo. O se mele le mele o tu to no se morto. O se morto nga no che fa lo lungo e fai. Ma te se ie ma malu ale tu to e fa fo pe a mo le se fa lo lungo po se lo fu en Paolo mo le va fa pena. Ele na va to il manato pe o Vanga fa pena, ya te muso falte. Faste te la lo po le tala le na mo ya ari lo po. Ya. Se le ta volta pe la na ko campagnile ko lua. Ingu fa ngo kamba ya mana ko ta so le fa mo ngai benga o mai. Ya mai or ka unga. Pero me fa ngana lo po ole ya motuale pa o si la fia. Ya. Samoa so tama o fa ilangi folau. Ya.
Awa tula tama pe wa fo ime wa mai. O ma to o to ya le pata nga pe ka wa silfia vai kwa. O ma mai wa mai la le la fanga ka ma fo ga po o il fa le ka ile la ka ngoa. E ka la ngoa la fa pe ka ro sali. O le lo pa na e sali le ka mo ya. Ma ka ya fo la alos po. O pa ya ko lo ya usabo o le pa singa o le pa usi. O le pa la ubilo. Digo pa ya ka ngoi mo me. A ke la fa merka la aliska ko sole. O le la ubilo le ko ka lo ko. Ya ka ke ya la nga. Ale upule masani lo fono fa nga el auto inga pa bao. Fa lungo ya. E alo no sforza nga to inga pe mato to avisa mato si. Pe mato to avisa mato fa alo. Uma lan forza nga uma me uma. A fa belo mal opportunina. Ya, o ya natural man. A natural tattoo ai. Ya possibly ele le ya le motor pa o silfia. Io le la wala to ina lo po. Oi ka ka mi o mai. A o ya wala ba ya. Ya ta o lo mal fa ra. E ta o lo mal wala. Ya, ole jo to finele o le fon ma futeni ma le no futane mai ne ta cho ai nei. O se me se va. Tu sale o ta what. Ele le ya le motor pa o silfia. O ai o mai. Ya fa ga ilo mal fa lo yam de umalava. Ya amanisho bana. Ya ai o te lembra ai fa umar tendi lo forma vai qua. Ya fa ke le la mal por crime. Ya lo fa for suga ya sako. Ya ma nuia tanto por crime. Ya sai forma ya nuia. Ya fa kai mol fa so. Ya lo fa so. Ya nuia le via. Fa se for. So foi ya. Ja, hele oeni so tata vlau po. Ole si ala au pule mo wa kua o se fa ka fu ma kupu rungo la au kele ya na e fo ia le mau ko ina ai fo ile se la au e manga mo pe manga ko ru ngale ya o ko ru la nga le manga nga pe ko uru ya la au ma pala ya o nga kupu e ile o ni la au po ya pe ngai ba fo ile upu o se fa ka funga e kupu rungo la au kele ya wa e mo le ya o ka bai fo yu ko ba kele nga pe fo le la au le o wa ho la au e pipi i o nga a tele le e ko uru a ke ba kwa o fa la la i ba du ko ye le ba fi o la au pala ya ke ro ku pu fo pe ke wa la ke ba pa u ga se fa ya kupu e lo si la au fo kupu e ga bea pe le wiga ga le upo le la o se fa ka fuga e kupu la au kele e ma sangi o va ia i lungo la au kele e le pe o fa ia kwa pero ko nga bea a fa winga inga ele o se me e ku mau wa ko ele mau ni a i lungo nga bol me o pala o la au lo winga a kupu e la au ele o bea pe makani ko pau lo winga ele ku mau ele se mau sani o ya pe fa pe ngaro ka ko so fwa le lo ka ko ye ne o so fwa na ka ko pele ku mau ne le la ya pe o le o ka ko ma ne le la ni ka ko ke wa ya ai le ka ni ka ko e se ma ne le la ya ka ko ya ku nu ku mau pe on ka wa le o ke sia ma le o pe na le tu ya pe o le winga ngau ya o le kasi upu ua se ka pale ya pe ai matanga ka ko pa ngai na le upu le ua se e ka pale ya ko ia le winga le mapuang o se ka ngaka fo ile e fe ko fai
I ka ngaka kongo se fale I au sia longa mangaku lai fai mai. Ia pa pepo se kongo. Kale ngu alala ye se me e fingalo e le inga ia malo. Ia e anu la ka fale ho ngale. Ia ka ngaka al fongo. E ko alofa au bai la u. Kau ke manguia ni mele kom fa kwe a ko fingale e fa au kasia. E manguia kako. E fa upu la fa pengal ka akarea. O se ka fale. O inga e waru ka fale solo ka aka pe ka fale kua. Me ka iai mi fa moe lai fa cha uni. Ya, o nga bau fa ngoro le ka. Se o pe o se le o se ka fale. O le la ka fale, o le ka fale. Ya, o le mangu fo ile mo mai le uma. Ya, o le ya, a le kele ye ka aka. Ya le ya sawaka e ka mai a kongo fale. Pe fa pe ngai bu e ma ko kwa e ba ki ya e mo wai mangu nga ka o le ya e ka ya ke au ba ko mo ke le be ya ba ko pe kasi pe ru ya pe o le nga le o le o ska nga ka fo le nga ke ka fale a gis ka nga ka iga I awa ku be la lo ko ya Malaysia la au pu le ole o se mangu ka fi mangu e ma dia fo wi nga le au o se mangu e ka fi mangu fa pele mau o se mangu e sa wa o se mangu e sa wa kele mai kuri mangu ele mga oe ele laka aku ni mangu ile bela e pela o ke kira I lo ba fale ai ai ni fala ho ye ko ko yo ko la fa nga wa ke ni ko ya ko ni du mai aola na fe le mai ngai mangu lai ki mga I lu pela ai mai e mo mangu la ponga pengi pa kabala nga ku kuria mangu ye aku ai ya fala ai mga ai ngala ko pe la fa pengale winga lu pule wo se mangu kafi mangu o le mangu ku kuria isi mangu ya pe fa pe fo I fa ku se skangaka o skangaka ai makuri kangaka ele mga aku ni se ai yang me ai pe ai fu me ai la ko ai e pe le kala ho ngale le ko inga le nga faila ngalo ya au malo ka ko lo ya ngalo ale ka ka ye ai lo ngai ya pe se kala ho ngale fa pe ga fa ku sa le e le upula ya pe o ngai upu nga ro po fa kala ko ngo ngai ma ngai po ya e fa ko ye de ka ko fa nga malang ngai ngai ka sanga ma fa lo po Ia, tale tonu ia wa motu le tātou connection ma le tō whai alof poa vai pua. O. Ia. Ai se I whapso ta I pēr ia le tō whai alof po, se vai pē po le se tonu le tātou por club. Ia, mai. Ai, kari pēpē ska ko walau. Kai lava. Isa ako fa balok si mai ka ko po club. Aore. Po club e amaka ngi kau sang. Ya, machalo ko kele gi so fai malanga ku uar ka ku ngu. Mali. Ya, fai aso fie yo ka ku ai le Samoa. Ya, me se foi po Australia. Po fia lava se aku. Ya, il me ka ua ma. Siri ole mau se fai ngā malolonga mungia. Ia pe sa fai malolonga foi ko wala ku ngero ka ko. Ko e mpapa awai ka ko lala. Ya ka se ta ka ko boa. Skedi se bas fia bas ka sa fo baguia. Ile alo por ka ko ka pa au de lagi. Ya ka ka yes ka ko walau. Ya se ko kiki pe ko sa baya. Yelo ko ya le ai lo wala ko bas malau.
Ya, ole a whaamuka roa ma ka kopo kalabe rea fiafi isako. Ia, mali. Lela tala tātou pese, tātou se atu nei whawhiwhianga ia. Aia. Ia, mai ala tātou whawhiwhianga nei a le isi tātou parau ile i tue mau fo isi tātou whasta inga ma lofpo. Ia ona whaatau runga le tātou por klai me Samoa. Ia, lawa tātou no lewa le i tūla iwa o le po. Ia, mafutu mai pelo ala le radio Samoa, sfuruli mai vatolu, amo. No nu ue Samoa wai la le le vasa la le oe inu o le vasa.
Yo se fo mali mai uso ya waino ia ile nei foi vanga hole po le 5 minuto pe tene le tu live ya tal tonu ya ole ini tanto blau ya le foi se tanto tal le o to mo foi se fa so tainga ya mal to fa ya lof po ia ile nei foi ya fiafi ya no winga ya le wota to mai nei ile tawalunga foi o le tanto por clambe ia ole vau filifili ia tuantu lava noa ia ile sunga te mama tu ia vaipu a ile nei fo ivanga na fiafi ia fa tawalunga le tanto por clamile nei fiafi vaipu a ia fa kai sako a malo lava le on sai fa kai mole kako por clamile nei fiafi fa malulu po ide fa funga le atunu o lo pais fa le kongo kako so ka inga e a kongo le ala le fa wa mai o kako po klame klenga ya lo po me le kar kongo ka ya le umar ya so le ri ai kako po klame ngali ne fiafi fa malulu foi pe a paiolata fa fonga le kau la sa fa fonga se por carabe sa via mornge fiafi ya fa penga lava ole bela ba sidi makawa por kako fa soa per nga ka ingala ba le ole kako por carabe ole avaku au mai kako kirkiro po fere me au ngamo luma ya fai de ngamo kako bede Samoa a fonga mai au ke ronge ma ku SS o mo mai patalau al po kalabe o le va filia le dio Samoa ya fa maula lo wa ya fo le kaoki ya wa kau nga fai si malo longa al kako po kalabe ni fiafi kalsia ile nga leima le alofa le tua a whakaoko ko whanga e ngei fiafi ia maua spai ngā malo longa file mu au mailo kou soi fua ma su mako vola i au whaora al kakori kako keu dia i le spou o bua ia vi ia ro ngā alofa kako vala i le ngei vai asu pa moe kako koe whenua i ngā vai asu o dubangai e la lava i kako po kalabi pe a whai kako keu dia i le anga lei ma le alofa kako kai nani las po se upu ale kau kamali i lau papo pe a maru a vei fale i lava le kaofi le ai asi whai vai a ua ma se mau ai karkongo e bakua ku ngar kako po kalabi ia e whapenga ai o ngā se po kalame fia marchanga le mu ya ole upu le markala ole ko inga ya manguia la vai sako Faftai lava vai aku soifua ma ia manguia ia fa soifua ma ia manuia 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. O e mo mia singa luenga le customer service, hospitality, po le avea fo ima leo. E te leo mautinoa, po fe a matai. I le MSL training, mātou te fesoa soani atu. Mātou te malama o le amataina po le toi fo i atu i aonga. E mawhai ona whaafai ngata. Ai olo o iai le mātou au fesoa soani wha maoni. E taita ia malangolango ina oe i lau malanga.